ekhayisini ubinkosi uJesu madoda lifola phakathi yafumanayo haleluya yafumanayo kodwa nyani le amshiya ayishiya madoda endebeleni yomndeni ingwenya moyesitolo ayishiya madoda ingambeni madoda ayishiya madoda ayishiya yodwa safika njalo safika zayongihambela madoda izikhangela isiseko zokuwa ngiyathuka nikhumbule ngoba umzimba wakhe wajanayo njengesi legazi lakhe kahlula umzimbeni igazi lamoto umzimba wawoto ekwanisa ukuthi ufika kwendlela bangalula bafuna bangakhalwa bafuna babona iphala igazi wena ufuna uhlewe yemibika wena ufuna bemnandi wena ufuna uhlenzwa wena ufuna uthukwa wena ufuna unyanyiswa wena ufuna ukufakaziswa right Jesus oh my God. El Shaddai, El Shaddai, you are my king and my strength. You are everything.